Byddai yn testyn o'r Efengyl nôl Mathew, pennod 23, Mathew 23, a'r 12fed adnod 12. Mathew 23, adnod 12. A phwy bynnag a'i dyrchafo ei hun a ostyngir. A phwy bynnag a'i gostyngo ei hun a ddyrchefur. Wel, am benod o gondemniad a rhybydd sydd yma o'n blaen ni. Mae'r arglwydd Iesu Grist yn rhybyddio rhag i ni efelychu y Phariseaid a'r ysgrifenyddion. Mae'n eitha clir. Mae'n dweud wrthyn ni peidiwch a chopio enghreifftiau y rhai yma. Y rhai crefyddol, yr arweinwyr crefyddol, peidiwch a'i dilyn nhw. Am y rheswm, yr oedden nhw ymhell o'r hyn yr oeddent fod. Neu, allan ni ddweud hyn, yr oedden nhw ymhell o'r hyn yr honant fod. Yr oedden nhw'n honni fod yn arbennig ac yn y siample gorau a fi oedd erioed. Nhw oedd bobl ddiw, nhw oedd yr arweinyddion crefyddol, nhw oedd yn gwybod yr Hen Testament, ac felly oedd yr oedden nhw yn rhoi disgwyliadau mawr ar y bobl i'w dilyn nhw, ac i'w parchu nhw a'i hanrydeddu nhw. Y fath falchder, ond dyna oedd yn wir, y drydydd adnod, yr hyn oll gan hynny y ddywedant wrthych am ei cadw, cedwch a gwnewch. Na, be mae'r Iesu'n dweud? Popeth maen nhw'n dweud wrthych chi i gadw, wel ie, mae yna le yn hynny, achos mae'n ysgrythurol. Gwnewch y peth yna. Eithir, yn ôl ei gweithredoedd, na wnewch, canys dywedant ac nis gwnant. Rhagrythwyr nhw. Maen nhw yn dweud pob math o bethau, ond dydyn nhw ddim yn cadw at yr hyn maen nhw'n rhoi y pwysau ar y bobl eraill. Nawr, disgrifiau pechod yn rhan gyntaf y benod. Os oes amser ydych chi, allwch chi ddarllen y benod a fe fyddwch chi'n gweld. Yna, fe restrir gwaiau y cyhoeddir am yr arweinwyr crefyddol. Gwai nhw. Mae yna restr hir o'r feirniadaeth sydd gan Grist am rhain. Rhyfedd yn diwe, i ni yn byw mewn cyfnod, i ni ddim eisiau swndo fe bod ni'n beirniadu unrhyw un. Nag unrhyw beth. I ni mor ofalus bod ni ddim eisiau i neb i deimlo. Yn enwedig mewn oedfa, enwedig gyda cyn lleid y bobl yn dod, i ni ddim eisiau upsetio neb nag un. I ni eisiau bod mor ofalus, rhag ofn a fydden nhw'n dod nôl to. Achos dyna beth sydd yn digwydd, mae pobl yn dal dig yn erbyn yr hyn sydd yn cael ei ddweud. Ond dychmygwch dweud nawr yr Iesu, roedd e'n gweld yr arweinwyr crefyddol yma, ac yn gweld nhw, yn gwybod yr rhai oedden nhw, ac yn rhybuddio pobl, peidiwch a copio nhw, y capelwyr yma, y crefyddwyr yma. Peidiwch da chi a'i dilyn ei esiampl nhw. Peidiwch a gwneud be maen nhw'n dweud, ond ddim yn gwneud. Ac felly mae yna restr o gwai nhw yn yr rhan gyntaf o'r benod. Yna, yn olaf, fe gawn ni alar. Yr arglwydd Iesu Grist dros Jerusalem diedifeiriol. Mae Crist yn galaru dros eu cyflwr nhw. Ac yn gweld y trieni oedd yn ei gwynebu nhw am beth oedden nhw, am beth o'n nhw'n mynd i wneud. Mae yn benod eitha brawychus i ddweud y gwir. Mor fyr oedd rhain am sawl peth, allech chi rhestr hirfaith o bethau roedd rhain yn euog ohonyn nhw. Roedden nhw'n dod mor fyr o'r safon. Ond roedden nhw'n fyr o ran i didwylledd. Doedd dim cydymdeimlad yn eu crefydd nhw. A doedd dim gostyngeidrwydd yn sicr. Doedd dim gostyngeidrwydd. Fath falchder. Roedden nhw'n greulon. Doedden nhw ddim yn rhoi gellir ymddiried ynddyn nhw. Ac gellir dweud hyn, roedden nhw'n bobl balch. Ac roedden nhw'n pentyrru beichiau ar eraill, heb godi bus eu hunan. Yr hyn oedd rhai oedd yn dangos eu hunan. Am ddisgrifiad, cofio fel plentyn, os oedd rhywun rhieni neu rhywun yn dweud nawr i ti'n dangos dy hun. Oedd e wastad yn brifo pan oedd rhywun dweud na, achos o'ch chi'n gwybod, hwnna ddim yn beth da. A mae yna lot felly, does, maen nhw'n neud pethau mwyn dangos ei hun. Maen nhw am neu sioe ohoni. Maen nhw am i chi feddwl pa mor dda i nhw. A chi gweld, plant yn tyfu lan falle eisiau dangos i'r rieni, maen nhw'n dda yn hwn, maen nhw'n dda yn y llall, maen nhw'n gallu canu, maen nhw'n gallu actio, maen nhw'n gallu jwmpo, maen nhw'n gallu neidio, maen nhw'n gallu cicio, a maen nhw'n gyffroes. Ac falle bod yna bwynt o dod, maen nhw'n mynd dros ben llestri, maen nhw'n dangos ei hun nawr.
A mae yna rhyw fath o sioe ohoni, ac i ni ddim yn hoffi gweld yna. Ond dyma'r arweinwyr crefyddol yn dangos ei hun. Roedden nhw am neu sioe o'i crefydd. Adnod 4. O blegyd y maent yn rhwymo beichau trymion ac anodd ei dwyn ac yn ei gosod ar ysgwyddau dynion. Ond nid ewyllysiant ei syflid hwy ac un o'i bysedd. Dim un bys. Mae hwnna'n really dweud yn dwi. Doedden nhw ddim fod i codi bys. Ond yn rhoi baich ar pobl eraill, edrychwch yn ni, ond doedden nhw ddim yn neud eu hunan, doedden nhw ddim yn byw yn ôl yr hyn o'n nhw'n honni. Nawr mor fanwl oedd ei beichiau, gosodant ar y bobl. Gwndewch o'r hwn. Yn y ddwy adnod gyntaf o Mathew 12. Yr amser hwnnw, yr aeth yr Iesu ar y dydd Saboth trwy'r yd, ac yr oedd chwant bwyd ar ei ddisgyblion. A hwy a dechreuasan dynnu tywys a bwyta. A phan welodd y Phariseaid, hwy a ddywydasan wrtho, wele y mae dy ddisgyblion yn gwneithir yr hyn, nid yw rydd ei wneithir ar y Saboth. Chi'n gallu clywed hwnna heddi. Yn drist iawn, falle mwy yn y cylchoedd i ni, y rai mwy diwygiedig, yr mwy traddodiadol, ond nid oes na beryg lle mae'r crefydd wedi mynd mwy fel hyn. Yr hyn sydd i'w weld ac yn beirniadu, ac mae yna rhyw elfen galed. Wrth gwrs, fes ni'n sefyll, i ni am gadw at bethau, ni am bod yn ofalus, ond i chi gweld lle mae'n mynd dros y linell, a lle mae'n ddeddfol, ac yn beirniadu'r sawl yma. Maen nhw wedi gwneud crefydd yn rhywbeth allanol llwy. I ni'n gweld Mathew 12, adnod 10, ac wele yr oedd dyn a chanol law wedi gwywo, a hwy ofyn asant iddo, gan ddywedyd, a'i rydd iachau ar y sabothau, fel y gallent achwyn arno. Dyna'i hagwen nhw tuag at iachad. Doedden nhw ddim yn fodlon bod rhywun wedi cael ei iachau ar y saboth. Dyna'r lefel ei crefydd nhw. Sym calon yma, does dim cydymdeimlad yma, mae wedi mynd yn gyfres o reolau, yn dwi? Maen nhw'n edrych yn iawn, maen nhw'n edrych yn ddiwygiedig, maen nhw'n edrych yn barchus, maen nhw'n neud popeth fel y dylsyn nhw. Dydyn ni ddim yn rhedeg ar y pethau fel i ni'n am edrych a gwisgo mewn ffordd sydd yn addas i addoli Duw. I ni am fod yn ofalus am bob math o bethau, ond nid dyna yw ein crefydd ni. Ac onid yw'n hawdd llithro mewn i hwn fel y Phariseaid, bod ein crefydd ni yn llwyr allanol. Wrth gwrs, mae'r ochr ysgam ni dweud, mae rhaid i ni gadw milltiroedd i ffwrdd yr ochr yna. Mae nhw wedi chael un llwyr anghywir hefyd. Ac mae'r linell canol, y linell gywir yna, mae rhaid i bod mor ofalus, ond i ni'n gweld mor hawdd i'w peidio deall yr efengil. Mae mor hwydd i ni golli'r golwg o'r efengil yn ein crefydd diwygiedig efengyledd hyd yn oed. Yr oedd rhain yn grac bod yr Iesu di achau rhywun oedd yn dioddef ar y Saboth. Mae'n warthus yn enw crefydd. Gyndewch ar ei hagwedd nhw am golchi dwylo. Dyma yw eu crefydd nhw. Dyma yw eu crefydd nhw. Mathew 15 adnod 2. Paham y mae dy ddisgyblion di yn troseddu traddodiad yr hynafiaid? Canis nid ydyn golchi dwylo pan fwy tan fara. Dyn nhw ddim wedi golchi dwylo. A felly fe ddylen nhw. Mae hwnna'n rhywbeth pwysig yn ein crefydd. Hwnna yw traddodiad yr hynafiaid. Mae hwnna'n rhan pwysig o'n crefydd ni. A'r allanol yma, ac i chi ddim wedi wneud e. Wrth gwrs, does dim newid nag oes. O'r rhai crefyddol sydd ar ôl. Wrth gwrs, pan ni'n gweld crefyddau'r byd, mae crefyddau'r byd yn llawn pethau allanol. Dyna yw eu crefydd nhw. Ond mae mor drist pan mae Cristnogaeth yn syrthio i'r un fagl. Mae mor drist, ond yw e? Dyma beth sydd wedi weld ym mhob rhan o gymdeithas dros bob canrif ers creadigaeth y byd. Wel, mae yna rybydd yma o'n blaenau ni. Ac am angen sydd yma'r arglwydd weithio yng nghalonau pobl, mae e mor hwydd i gael yn anghywir. Mae e mor hwydd i gamddeall yr efengil. Ac mae'n llawer i achlysur, mae'n cymryd blynyddoedd cyn bod hwn yn dod yn amlwg yn y person, falle degawdau cyn bod person yna'n dod wyneb yn wyneb ar efengil, ac maen nhw'n gweld dyn nhw ddim yn hoffi fe, achos does dim lle i falchder nhw. Ac efallai i rai fydd yr i hwyr.
Ac bydden nhw yn rhagwyddoldeb ac wedi gweld bod nhw wedi treulio bywyd yn llawn crefydd balch. Wel, gydewch chi ni edrych yn gyntaf ar y dyrchafu'r hunan, yna yr un dyrchafedig ac yn olaf dyrchafiad gan Grist. Wel, yn gyntaf, dyrchafu'r hunan. Yr oedd yr arweinwyr crefyddol yn codi dychryn ar y bobl. Dyle hwnna ddim fod, wrth gwrs, i ni'n gallu codi dychryn ar bobl am dragwyddoldeb ac am bechod, a mae yna le i hynny, ni ddim yn codi digon o dychryn. I ni'n ofni codi dychryn ar bobl pan mae'r efengil yn cael ei chyhoeddi. Ni'n mynd sôn am hynny, yr oedd rhain yn codi dychryn yn dangos iddyn nhw, i chi ddim yn ddigon da, i chi ddim yn mynd i gyrraedd y safon, a mae rhaid i chi copio ni os chi eisiau cael gobaith. Dyna'r lefel o codi dychryn. Hynny yw, yr oedd yn anobeithio, mae'r efengil yn llawn gobaith. Ond roedd rhain yn cynnig rhyw fath o grefydd heb obaith. Roedden nhw'n dweud, mae rhaid i chi fod mor dda. Roedden nhw'n dweud bod angen i'w gweithredoedd da fod yn fwy na'r gweithredoedd drwg a wnaethant. Os oedden nhw am gael iachawdwriaeth. Mae'n anhygoel yn dweud. Mae rhaid i chi wneud mwy o bethau da na mwy o bethau drwg. Mae hwnna dal i'w ddweud heddi. Mae'r mwyafrif o bobl siwr o fod di-grefydd, ond efallai yn meddwl falle bod yna rhywbeth ar ôl marwolaeth, ar ôl i ni adael y byd yma, ac maen nhw'n dweud, cyn belled bod chi wedi gwneud mwy o ddaioni nag o ddrwg. Os allwch chi edrych nôl dros eich bywyd. A maen nhw wedi dod i rhyw gasgliad o rhywle, dwi'n yn gwybod o ble maen nhw wedi cael ond maen nhw wedi dod i gasgliad bod Duw yn mynd i ddweud, wel, ni'n mynd i roi chi yn y cydbwysau, a ni'n mynd i cydbwyso chi yn y clorian, ac ni'n mynd i edrych i weld y pethau drwg chi wedi wneud a'r pethau da, a gobeithio bod mwy o dda na drwg. A falle bod rhain dweud, mae angen i chi wedi bod eitha drwg heddi, mae eisiau chi fod yn dda fori. Rhag ofn, a byddwch chi'n sal neu damwain neu rhywbeth, a byddwch chi'n rhagwyddoldeb. Felly mae rhaid chi fod yn dda. A mae lot o bobl, dwi wedi gweld hwn, a fi siŵr bod fi wedi profi o hwn, ond i'n sylweddoli bod yn beth, bod pobl yn byw i dydd nhw yn dweud mae rhaid nhw wybod bod nhw'n gwneud un gweithred dda i rywun arall yn ystod y dydd. Rhywbeth fel talu am rhywbeth, neu helpu rhywun a chi ddim yn nabod nhw. A ges i fe'n dod nôl dros y bont. O'n i'n teithio dros y bont na heddi, ond sy'n brach i dalu dim mwy i dod dros y bont. Ond oedd arfer gofio talu, a fi'n cofio dod nôl o rhywle, be bynnag o'n i, a dod nôl a mynd i dalu yn dweud, na, mae'r car o dy flan di wedi talu. Ac am amser nes i feddwl camgymeriad oedd, a bod nhw'n meddwl bod aelod o'r teulu tu nôl, a'n meddwl, na, mae'n problem i ni fod nawr, bydd y pobl eraill, dim arian dyn nhw. Na, yn o be fi'n deall, mae pobl yn dweud, mae'n eitha cyffredin. Oedden nhw siwr o fod yn rhedeg mas o amser i wneud gweithred dda. Felly fe dalon nhw y toll i fy ngharu fynd drosodd. Ac yna nhw'n gallu cysgu yn gyffyrddus. Dwi wedi gwneud gweithred dda. Dwi wedi helpu rhywun heddi. Ac yn mynd o ddydd i ddydd fel hyn. A rhywbeth tebyg, o'n nhw'n dweud oedd mae rhaid i chi fod yn bobl dda. Mae rhaid i chi fod yn bobl crefyddol, efallai. Mae rhaid i blesio Duw. Mae rhaid i chi trial eich gorau i wneud yn siŵr. Ac wedyn, falle bydd yna elfen o ofn yn dod. Falle enwedig i'r ifanc, falle plant sy'n gallu bod yn bach yn drwg, yn teimlo, na, fi wedi cael diwrnod ofnadwy, fi wedi cael sawl row heddi, mae rhaid fi trial gwella fi yna. A byw fel hyn trwy'r amser yn trio plesio Duw. Mae'n faich yn dwi. Mae'n meddwl ac yna, os ych chi'n cael mwy o barch o Dduw ac edrych ar Dduw a meddwl pa mor fawr yw mae'r pwysau'n anferth. Sut fedrai blesio Duw? Ac felly mae rhai pobl di mynd a gwerthu'r cyfan a mynd i ryw wlad bell achos maen nhw'n meddwl bod hwnna'n aberth fi Duw yn fodlon ag e. Os rhoddai fy eiddo i'r tlawd, os na i troi cefn ar bywyd cyffyrddus, os a i wlad lle mae'n anodd i fyw, os a i fyw ymhlith pobl a trial helpu nhw sy'n sal, fyddai'n teimlo'n well a fi Duw yn hapus am mi. Mae yna lawer wedi wneud na. Am grefydd creulon. Achos cyn i ni fynd ymlaen, mae safon mae Duw yn disgwyl ohono ni'n berffeithrwydd. Fedrwch chi byth fod yn berffaith. Ond oedd y Phariseiaid, yr arweinyddion crefyddol a'r ysgrifenyddion, o'n nhw'n chwilio am ffyrdd i osgoi'r beichiau trwm trwy ddarganfod ffyrdd o'i hamgylch, fel pobl cyfreithiol heddi sydd yn byw ac yn gweithio yn y llys ac yn y blaen a materion y gyfraith ac yn chwilio am y llythrennau mân yna. Dyna fel o'r rhai o'r rhain.
yn chwilio am rhyw fath o ffordd o osgoi cadw'r gyfraith ac ddim yn torri'r gyfraith, achos bod yna rhyw wendid yn y gyfraith. Rhyw fath yna o feddylfryd. Os fedrwn ni ddod o'i amgylch ond rhoi'r ymddangosiad i bawb, pa mor dda ydw ni. A dyna fath rai oedden nhw. Ond gwrandewch, mi roedden nhw'n anwybyddu'r pethau pwysicaf. Doedden nhw ddim wedi deall gwir grefydd. Adnod 23, gwau, chwi, ysgrifenyddion a phariseiaid, rhagrithwyr. Canis yr ydych yn dygymur mintis a'r anis a'r cwmyn ac a dawsoch heibio y pethau trymach o'r gyfraith, barn a thrigaredd a ffydd. Rhaid oedd gwneithir y pethau hyn ac na a ddewid y lleill heibio. Mi roedden nhw'n arbenigwyr ar ddisgwyl i bobl i fynd i'r ardd, tynnu'r mint, y mintis, gosod e fan hyn a tynnu'r maint cywir allan. Degami, y mint. Chi'n dda, trwchwch ar ein, maen nhw mor gryfyddol. Maen nhw'n degymu'r mint. Ond doedd dim gwir crefydd yn ei cael nhw. Ond oedd nhw'n edrych mor dda. Chi'n gallu gweld nhw. Trwchwch faint arian maen nhw'n rhoi elusennau yn yr oes hon. Edrychwch be maen nhw'n wneud. Maen nhw wedi mynd lan rhyw fynydd mawr mwyn elusen. Maen nhw wedi costio cwbl o filoedd o bunnoedd yn nhw hedfan i'r mynydd, ond ni'n anghofio am hynny. Maen nhw wedi cerdded lan y mynydd, a maen nhw wedi casglu arian i'r tlawd, ac maen nhw wedi dweud, ni'n gwneud gymaint i helpu pobl eraill, edrychwch arno fi, pa mor dda dwi. Ond dwi'n berthon gostyngiedig, dwi ddim eisiau ffys, ond anewch chi roed ar y radio neu'r teledu mwyn i pawb cael gwybod bod fi wedi gwneud e. Fi'n mynd i capel ar y sil. Gan amla. Byddai'r capel ddim yn bodoli hebddai. Dwi'n mor bwysig i'r capel. Ond ni chi gallu clywed mae dal i fod yn diwy. Yn canolbwyntio ar y pethau allanol, ond dyn nhw ddim yn bobl caredig iawn. Mae'n bobl neis iawn yn y bôn. Lle chi weld byddwch chi gallu gwylltio nhw'n rhwydd. Dim lot o ras na. A sicr does dim lot o ddealltwriaeth o Iesu Grist. Ond maen nhw'n gryfyddol. Sawl un sydd wedi troi gwir grefydd yn weithred allanol ac nid yn fater ysbrydol y galon, mater o waith diw yn y galon. Ond yna welir gan y cryfyddwyr yma, adnod 5, ond ymaint yn gwneithir ei holl weithredoedd mwyn ei gweled gan ddynion, canis ymaint yn gwneithir yn llydan ei philacterau ac yn gwneithir ymylwaith ei gwisgoedd yn helaeth. Ar wrth gwrs, does dim philacterau gyda ni yn ein cylchoedd ni. Mae yna rai, sabion ni, siwr o fod yn rhywle yn y ddinas hon, ond dwi ddim wedi gweld un yn berswn, dwi wedi gweld un, ond dwi'n wedi gweld un ar weithred. Ond mi roedd e bryd hynny, ond mi'n sicr maen nhw dal i fodolion dyn nhw, o fewn i ddewiaeth. A be fydde'r philacterau yma, yw bocs, neu cas, lledr, fydde'n cael ei gosod ar y talcen, neu falle oedd yna un ar y fraich chwith, sef yn agos at y galon. Ond yn y bocs, yr oedd yn cael ei gynnwys y gyfraith, adnodau, cyfeiriadau at y gyfraith. A mwyar bocs, y mwyar ysbrydol oeddech chi yn ôl pob sôn. Ac y mwyaf amlwg oedd y pethau yma, y gwell byddai golwg pobl eraill arnyn nhw. A bydden nhw'n well na'r mwyafrif. Ac hefyd yn gwneithir yr ymylwaith ei gwisgoedd yn helaeth, y gwisg ar hyd y llawr. Os oedd rheina'n fwy hir na'r rhai pobl eraill, trychwch ar rhein, mae rhein wedi cyrraedd. Mae gwisg yn profi'r peth. Mae'r allanol yn profi'r peth. Mae'r rhain yw'r pobl chi eisiau copio. Mae'r ymylwaith, mae eu gwisg crefyddol nhw yn profi yn ôl nhw, eu bod nhw yw yr rhai sydd wedi deall. Roedd yn awyddus i wneud ei hunan i ymddangos yn well ag eraill, y fath falchder, ac eto, does dim llawer o newid wedi bod nag oes, ymhlith crefyddwyr. Adnod 6. A charu y maint y lle uchaf mewn gleddoedd a'r prif gadeiriau yn y synagogau. Ond ydyw yn hawdd iawn. Dyma beth oedd y cryfeddwyr yma. Roedden nhw am cael eu cydnabod fel yr arweinwyr y cyfnod. Nhw oedd ar y sedd flaen. Allwch chi ddychmygu yn yr hen Gapel y Cymraeg, y sedd fawr. Nawr, pan oedd na fendith, mi fydd yr hael yn eistedd yn y sedd fawr, tybiwn ni llawn gostyngeidrwydd ac ddim eisiau eistedd yno.
A dyn nhw'n ymwybodol o'n nhw ddim eisiau bobl i feddwl bod nhw'n falch ac yn y blaen. A pan ddech chi siarad yn nhw tybiwn ni, fydden nhw'n llawn Crist a llawn gostyngeidrwydd. Ond yna wrth i'r blynyddoedd mynd yn ei blaen, allai ddychmygu'r dirywiad a'r sedd flawr flaen yn y blaen yna a llawn pobl ac edrychwch arno fi. Dwi'n un o'r henuriaid. Ac yna fydd yna gymanfa gan ni. Ac byddwch chi'n cael pawb i'r blaen wedyn ni, a llun o pawb. Bydda pawb yn dod i'r blaen. Drychwch arno. Ni sydd wedi trefnu'r cymanfa gan ni. Ni sydd wedi trefnu'r gynhadledd. Drychwch, mae yna res, mae yna oriel. Drychwch, dyma'r pwysigion. Ac i chi ar fyna, diolch i chi am dod. Ond ni sydd yn bwysig. Ond nid yna fel y Phariseaid. Mor bwysig ydw i. Dwi wedi cyrraedd y top. Mae fe enw i lan fyna. Dwi yn y gwleddoedd. Dwi yn y blaen. A mae'r wisg yn mynd. Mae'r phylacterau gen i. A dwi'n llawn o bethau Duw. Drychwch ar y fi. Copiwch fi, mae'r balchder yn rhep, ond dwi ddim gwahanol nag yw. Hyn sy'n neud yn waith yw bod yn enw crefydd. Adnod 7, a chyfarch yn y marchnadoedd, a'i galw gan ddynion, rabi, rabi. Roedden nhw yn pwysleisio bod angen i gael. Mae fel, does gen i ddim llythrennau diri ar ôl fy enw i, ond petai na. Petai ni'n athro Alun Higham. Dwi yn athro, ond o ran y professor. Dychmygwch fi'n mynd lan ar drwy ac yn cywiro nhw, bod nhw'n galw fi'n Mr Higham. A petai ni'n dweud, esgusodwch fi yw'r athro Alun Higham. Dychmygwch, dyna'r math, ond dwi wedi clywed y fi'n. Dwi wedi cael fy nghywiro, y doctor ydw i, diolch yn fawr. Dwi'n bwysig. Dwi'n alluog. Ond yn y byd crefyddol, mae hynna'n waith. Mae'n ddigon afiach yn y byd. Bod pobl eisiau canu clodyd i hun, achos bod Duw wedi caniatáu iddyn nhw'n cael ymenydd sydd wedi peri iddyn nhw'n basio'r aroliadau, ond falle bod yna bobl eraill sydd yn llawer mwy addas ar gyfer cymdeithas eddi, pwy a wyr. Ond mae balchder y byd yn rhemp, achos fel na maen nhw eisiau cyhoeddi a hysbysebu pa mor fawr yn nhw. Ond i gael y myd crefydd, drychwch arno fi, drychwch be dwi wedi wneud. Roedd rhain yn deheu am statws ac am gydnabyddiaeth. Oedd yn amlwg gyda'r rhain. Ac efallai mai dyma'r enghraifft eithafol. Dyma'r enghraifft weitha. Ond dyma'r peth, does dim rhaid iddo fo fod mor amlwg a gwisgo phylacterau ar eich talcen ac ar eich braich a gwisgoedd hir yn llusgo i'r llawr. Achos i ni gyd wedi bod yn euog o hyn i raddau. Falle bod yna rai dal i feddwl fel hyn, ond nid dyna yw crefydd, ymdrech dyn i blesio Duw. Dyna yw crefydd. Crefydd yw dyn yn ceisio Duw. Pob crefydd. So os beth yw e? Enwch unrhyw grefydd yn y byd, ac yn anffodus, Cristnogaeth bellach, ymdrech dyn i blesio Duw. Ac felly, creu seremoniau ac oedfaon mwyn plesio Duw. Ond nid yna yw gwir Cristnogaeth. Cristnogaeth yw Duw yn ymestyn lawr i achub dyn. Mae mor wahanol. A'r unig crefydd sydd fel hyn. Mae gwir Cristnogaeth mor wahanol i bob crefydd a Cristnogaeth bellach yng Nghymru ac dros y byd. Mae wedi llwy'r gwrthwyneb. Ond oherwydd ein natur pechadurus, i ni am blesio eraill, yr ydym am dderbyn clod gan eraill, am beth i ni, beth ni wedi wneud, trostyn nhw. Ond mae Iesu Grist yn condemnio y deheuad am glod. Dyma beth mae Crist yn dweud fan hyn. Mae'n condemnio, dwi'n condemnio helpu pobl eraill, dwi'n condemnio y pethau hynny. Be mae'n dweud yw y deheuad am glod. Y balchder. Pan nad oes ganddo ni unrhyw beth i ymfalchio ynddo. Achos mae'r hyn oll sydd gennym yn dod o Dduw. Ac felly mae Crist yn dweud, dyma ble chi wedi mynd anghywir. I chi'n dyrchafu, i chi wedi wneud eich Duw yn chi eich hunan. Mae yna dermau eraill, ac yn y byd Cristnogol, efengyloedd hyd yn oed, fydd y termau gyda ni, ond i chi'n gwybod bod rhywbeth o'i le, fel y gwydyr sydd â chrac yn ei ochr a chi'n ei daro fe, chi ddim yn clywed y sain hyfryd na. Y tincian y gwydyr. Pan mae crac yno fe, mae'n drwm yn diwe. Chi'n gallu dweud bod rhywbeth o'i le ar y gwydyr. Mae'n anghywir. Ac ond nid yw e felly.
Ni'n gallu gweld ambell roedd ni'n gallu dirnad ni'n methu dweud yn sicr ac mae'r baich yn drwm. Ni'n gweld rhag ni'n meddwl dwi ddim yn siŵr os chi wedi deall yr efengyl. Dwi hwnna ddim yn feirniadaeth. Beth ni'n dweud, ddiw graslon dangos trigaredd i'r rhain. Maen nhw'n ymfalchio. Roedd Crist yn ei condemnio nhw. Nawr, i ni ddim yn gallu condemnio, ond i ni'n gallu fod yn ddirnadol. I ni ddim yn condemnio pobl, ond beth ni'n dweud yn yr rhan yma o'r bregeth yw hyn. Deffrwch da chi, os ych chi'n grefyddwr sydd yn gwrando. Dyna beth sy'n digwydd, ac ni'n gwybod bod ambell un wedi dros y blynyddoedd. Os ych chi'n gapelwr, byddwch yn ofalus, mae nid y capel yw eich crefydd chi. Os ych chi'n un o'r hyneriad, os chi wedi pregethu a helpu'r capel i gadw drysau'r agor, ystyriwch, ydych chi erioed wedi deall yr efengyl? Ydych chi'n gwneud y pethau hyn mwyn cael clod i chi eich hunan? Os chi'n athro ysgol Sul, ydych chi'n ymfalchio yn y ffaith bod chi'n athro ysgol Sul, achos chi'n meddwl bod yr ysgol Sul di hen gau, achos fydde dim digon o help, a chi sydd wedi cadw efo, ond nid yw'r un math o beth i ni'n gweld dros Gymru gyfan, y mae pobl yn ymfalchio, dyna yw eu crefydd nhw. Ond nid dyna yw crefydd. A mae Crist yn rybuddio, dyma i chi drigaredd fan hyn. Mae'n sowndio'n erchill o benod, mae'n sowndio lle mae'n llawn condemniad, ond mae'r condemniad yn llawn drigaredd ar rhybudd. Mae'n rybuddio nhw, edrychwch i'ch cylonau o ble chi'n sefyll. Chi grefyddwyr. Ydych chi wedi deall beth yw gwir crefydd? Wel, gadewch ni symud ymlaen. Yr un dyrchafedig. Oedd y Pharisëaid yr ysgrifenyddion yn dyrchafu hunan. Ond dim dyna beth o'n nhw fod i wneud. Mae'n dangos iddynt pam maen nhw'n anghywir, a sut y maen nhw wedi pechu. Nid ydyn nhw'n dod yn agos at yr athro sef Iesu Grist ei hun, adnod 8. Eithir nach galwer chwi rabi, canes un yw eich athro chwi, sef Crist. A chwythau oll brodyr ydych, Crist yw'r un dyrchafedig, yr un y dylsym ei ddyrchafu, sydd wedi dod lawr o'r nef, fe yw mab Duw, fe yw'r gwir Feseia, a hwn oedd yr un a brofodd heb amheuaeth, mae fe oedd yr un y cyhoedda proffwydi amdano. Yr oedd Iesu Grist, sef yr athro. Pwy oedd nhw? Nhw eisiau cael ei galw yr athro, rabi. Trwchwch pa mor dda i ni. A mae Iesu Grist yn dweud, dim ond un athro sydd. Adnod 10. Ac nach galwer yn athrawon, canes un yw eich athro chwi, sef Crist. Fe yw pen yr eglwys. Fe yw ein brenin, yr arglwydd, i fe sydd yn rheoli, fe sydd wedi gosod y gyfraith, ac fe fydd yn barnu. Fe yw'r un a ddaeth i fyw y gyfraith yn llwyr yn ein lle ni. Bu Iesu Grist fyw bywyd perffaith ac fe fodlonodd e'r tad. Fe oedd yr unig un a fyddai'n gallu cymeryd ein baich arno fe hun. Fyddai'n cael ei gosbi am ein pechodau ni. Does dim modd i ni wella ar hwnna nag oes. Nes i ddim dewis ar yma, nes i ddim sôn am yr rhai dwi'n mynd i ddyfynu, ond yr un cyntaf sydd wedi cael ei ddewis, dwi'n falch dweud ganon ni fe gynne, gwrandewch, dyma beth o'n i'n mynd i ddyfynu'n gyntaf. Mawr oedd Crist yn rhagwyddoldeb, mawr yn gwisgo natur dyn, mawr yn marw ar galfaria, mawr yn meiddi angau hun. Hynod fawr yw y nawr, brenin nef a deiar lawr. Dyna i chi. Dyna beth oedd eisiau i'r ysgrifennydd y Pharisëaid i glywed. Ac i ddweud y gwir, dyma beth sy'n drist. Tybiwn ni bod hon wedi cael ei chanu mewn cymanfaoedd canu. Ledled Cymru, dros degawdau. A faint oedd yn deall beth o'n nhw'n canu? Sawl un oedd yn deall, falle bod yna rai, ond falle bydde eisiau ni newid y geiriau mawr ydw i yng ngolwg y capel. Mawr ydw i yng ngolwg efengelwyr. Mawr ydw i, drwchwch, mae gen i enw. Dwi'n edrychwch, pa mor dda dwi, pawb yn fy mharchu, ond nid dyna yw crefydd Cymru. Sydd wedi llwy'r gwacau'r capeli, mae di hen fynd ond diwe, mae mor drienus, mae gwir grefydd wedi hen ddiflannu. A'r rheswm amdano fe ni di anghofio'n fawredd Crist.
Mae dyna yw gwir grefydd, mawr oedd Iesu yn yr arfaeth, mawr yn y cyfamod hedd, mawr y methlem a chalfaria, mawr yn dod i lan o'r bedd, mawr iawn fydd efryw ddydd pan ddatgydu'r pethau cydd. Mae'r peth, mae'n rhy fawr i ni ddeall, mae'r peth yn anferthol, mae Iesu Grist mor fawr. Mawr yw Iesu yn ei berson, mawr fel Duw a mawr fel dyn, mawr ei degwch a'i hawddgarwch, gwyn a gwridog, teg ei lun, mawr yw ef yn y nef, ar ei orsedd gadarn gref. Dyna pa mor fawr yw, mae e'n nawr yn eistedd ar ddeheulaw y tad. Ac mae'n mor fawr. Mae e wedi ddyrchafu ond dyw e. Dyna'r un y dylwn ni ddyrchafu. I feddwl bod ni'n gallu dyrchafu ni'n hunan. I feddwl bod ni'n gallu meddwl bod ni'n rhywbeth. I feddwl bod ni'n meddwl bod, dwi'n mor dda. Fydd e'n siŵr o blesio Duw. Na un weithred fach dda arall fori. A fi popeth yn iawn. Dyw e ddim yn dod yn agos at fawredd Crist. Sut allwn ni ddeheu am ddyrchafu'n hunan pan mae Iesu Grist, Mab Duw y Meseia wedi cyflawni un oll ein mwy ni, mae e wedi agor y drws i'r nefoedd, mae wedi cau y drws i effer. Dyna yw'r efengyl. Mae Iesu Grist wedi gwneud hyn oll i ni. Adnod 9, ac na elwch neb yn dad i chwi ar y ddaear, cynnes un tad sydd i chwi, yr hwn sydd yn y nefoedd. Beth oedd yn dweud yw ni ddylai neb ymdrechu ddisodli Duw y tad chwaith. Yr un anfonodd ei fab i'n hachub ni. Am rybydd. Peidiwch da chi a disodli ac i geisio tan seilio awdurdod Duw y tad. Dwi'n meddwl am yr emyn yma, rhagluniaeth, fawr y nef, mor rhyfedd yw. Na ddallen yna to, rhagluniaeth fawr y nef, mor rhyfedd yw, esboniad helaeth hon o arfaeth Duw. Dyma beth yw mawr y Duw y tad, sydd gymaint fwy nag unrhyw grefyddwr ar wyneb ddaear. Mae'n gwylio llwch y llawr. Mae'n trefnu lluoedd nef, cyflawna'r cwbl oll o'i gyngor ef. Llywodraeth faith y byd sydd yn ei llaw, mae'n tynnu yma i lawr yn codi draw, trwy bob helyntoedd blin, terfysgoedd o bob rhyw, dyrchafu'n gyson mai deyrnas ein Duw. Ei thwllwch didew sydd yn olau gwir. Ei dryswch mwyaf mae yn drefn glir. Hi ddaw a'i throion maith, yn fian oll i ben, bydd syni wrth gofio'r rhain, ti draw i'r llen. Mae'r rhagluniaeth Duw, a ti'n ôl y rhagluniaeth yw Duw. Mae'n anferth o beth. Ac i feddwl bod ni'n gallu tynnu Duw allan o'n crefydd ni, a tynnu Iesu Grist mas o'n crefydd ni. Mae'n ofnadw yn diwe. Emyn arall, mae Duw yn llond pob lle, presennol ym mhobman, y nesaf yw e fe o bawb at enaid gwan. Am eiriau, mae e'n llond pob lle. Am olwg o'r newydd, o'n Duw, o'n harglwydd Iesu Grist, y cawn weld a phrofi ei bresenoldeb. Ond dyna beth sydd angen arno ni, does dim byd yn mynd i symud neb. Does dim modd i ni berswadio neb i ddod mewn. Falle lwyddwn ni os fyswn ni'n cynhyrchu cwpl o filoedd o daflenni ac i ni am wneud ni am roi gwahoddiad i bobl ac mae'n bwysig i wneud yna. Ond os gewn ni lwyddo dod â 3 neu 4 mewn fyddwn ni'n llawenhau ac i ni ddiolchgar am y 3 neu 4. Ond i ni'n gwybod hyn, mae'r broblem mor anferthol. Dim ond un ateb sydd. Mae'n rhaid i Dduw weithio. Ac am brofi ei bresenoldeb ac i cael golwg o'r newydd a petawn ni yn cael ei bresenoldeb yma a petawn ni yn cael profi o'i agosatrwydd a gweld ei fawredd am trawsnewidiad fydda'n digwydd, byddai'n trawsnewid ni'n llwy, ond bydde pobl fydda'n mynd heibio, bydde pobl yn y gobaith sydd yn mynd heibio ac yn clywed ni wrth i nawr ac falle'n clywed rhywbeth, rhyw sain o bregethu yn stopio ac yn dod i fewn. Gan fod yr ysbryd glân ar waith, a fod mawredd Crist yn llifo allan o'r lle. Ond dyna yw'r ateb, dyna'r unig ateb. Dyna yw'r ateb bob tro mewn crefydd. Pan mae rhywun yn dod yn Gristion, yw pan maen nhw'n dod i weld a phrofi rhywbeth am fawredd Crist. Fod gymaint gwell na ni. Ond dyna'r unig obaith, ni allwn ni wneud dim byd i newid ein cyflwr, heb y myraeth Duw trwy'r ysbryd glân, i brofi ei agosatrwydd, i weld mwy ar Grist.
Mae'r broblem yn rhy fawr I bechadu'r ddelio. Os oes rhywun sy'n ceisio. Falle am eiliad mae yna rhyw deimlad o anobaith, ond I ni'n gwybod hyn, yn yr eiliadau mae'r pechadur sy'n ceisio yn teimlo'r anobaith o'r pregethwr sy'n ffyddlon. Beth I ni'n gwybod hefyd yw hwn, ynghlwm ar anobaith, I ni'n gwybod mae yna obaith rhywle. Mae'n anodd I esbonio yna. Yn wahanol I grefyddwyr y byd yma sydd yn rhoi pwysau di-ri ar bobl I gyrraedd rhyw safon a llawn anobaith achos newn nhw byth cyrraedd y safon. Ond gyda'r efengil, ambell waith daw ofn. Ambell waith daw disgwyliadau'r efengil, chi'n meddwl mae hwn yn... Ond pam yr ysbryd glân ar waith, fe fydd na anobaith yna'n sicr, ond ynghlwm ar anobaith, mae yna obaith. Mae'n rhyfedd, ond dyna beth mae'r efengil yn neud. Mae'n dod ar anobaith a'r gobaith. Yn olaf I orffen dyrchafiad gan Crist, adnod 11 a 12, a'r mwyaf ohonoch a fydd yn wneidog I chwi, a phwy bynnag a'i dyrchafo I hun a ostyngyr, a phwy bynnag a'i gostyngo I hun a ddyrchefyr. Am addewid yma, mae'r addewid cyntaf yn un sy'n codi dychryn. A phwy bynnag a'i dyrchafo ei hun a ostyngyr. A mae hwnna unrhyw le, unrhyw grefydd, unrhyw rhan o'r byd, ond o fewn Cristnogaeth, o fewn capeli efengylaeth hyd yn oed. Os oes na bobl sydd yn dyrchafu ei hunan, yr addewid yw fe ddaw barn. Fe'ch gostyngyr chi, fe'ch tynnu'r I lawr. Dyna'r addewid. Falle fydd ddim yn digwydd am flwyddyn, am ddegawd, am 20 mlynedd, hanner canrif, ni ddim yn gwybod, ond beth ni yn gwybod yw, os ydych chi yn dyrchafu eich hunan, os nad ych chi wedi ddeall, os nad ych chi wedi cael eich dod yn ostyngedig, os ych chi yn meddwl yn fawr am eich hunan, fe fyddwch chi'n cael eich tynnu lawr ryw ddydd, maes o law fe ddawe, fe fydd yr arglwydd yn dod ac yn delio chi. Ac os nad ar y ddeiar yma, yna fe fydd yn rhagwyddoldeb. Dyna'r addewid, ac nid yw Duw yn gallu torri addewid e. Felly mae hwn yn codi'r fath achri. Mae'n erchill o beth ond yw e. I chi sydd yn falch, os ych chi'n falch bod chi'n efengylwr hyd yn oed, I chi ddim wedi deall e. Fe ddaw cosb i'r balch, a sawl balch sydd wedi dinistrio eglwysi. O, yn yr oes I dwi wedi byw yno, mae yna bentwr o bobl balch sydd wedi dinistrio eglwysi, a wedi lladd y dystiolaeth, ond fe ddaw y dydd pan fydd yna farn yn dod, pan yna rhywun wedi dinistrio gwaith yr arglwydd. Fe ddaw'r cosb. Eu gweithredoedd nhw pan maen nhw'n meddwl eu bod nhw'n ddigon da I blesio Duw. Yr addewid yw fe fydd na farn. Os na fydd na edifeirwch cyn hynny, yna fe fyddant yn cael eu tynnu lawr o'i safle hunan dyrchafedig. Nawr I ni methu wneud na. Ac I ni ddim yn aros yn y gobaith y dawe, ni ddim eisiau yna, ni eisiau gweld edifeirwch, ond ydyn ni, dyna yw ble ni am fod. I ni am weld edifeirwch, I ni am weld rhain yn dod lawr, I ni ddim eisiau gweld barn. A dyma beth mae Crist yn dweud, mae'n rhoi rhybydd iddyn nhw, I ni ddim yn pregethu fan hyn yn dweud, o na, I ni eisiau gweld chi gael eich cosbi am y dinistyr chi wedi wneud I ni, chi wedi parddio'n henw, neu chi wedi dinistio'r gwaith. Na, yr gobaith yw hyn, o, bydden nhw'n cael eu tynnu lawr ac yn dod I edifeirwch ac y bydd Crist yn cael ei ddyrchafu. Dyna beth I ni am weld. Rhybydd yw hwn, chi beilchion edifarhewch. O, mae yna rybydd. Fe ddeliodd yr arglwydd a nifer tra ar y ddeiar. Mae hwn yn codi dychryn. Fe ddeliodd ar offeiriaid balch, Malachi 2 adnod 9. Am hynny minnau hefyd a'ch gwneithym chwi yn ddirmygus ac yn ddiystyr gan yr holl bobl. Megis na chadwaswch fy ffyrdd I, ond bod yn derbyn wynebau yn y gyfraith. Fe nes I ddelio gyda'r offeiriaid a fe nes I tynnu chi lawr. Achos o'ch chi'n dweud celwydd. Mae'r arglwydd yn delio gyda pobl ar y ddeiar yma, cyn tragwyddoldeb, cyn y farn. Mae hwnna'n frawychus yn diwedd. Fe ddeliodd gyda proffwydi'r celwyddog, edrychwch ar Eseia 9:15, yr henwr ar y nydeddus yw y pen a'r proffwyd sydd yn dysgu celwydd, fe yw gynffon. Fe bydda'n cael ei rhoi yn ei lle. Hyn mae gair Duw yn cyhoeddi yw tra fod balchder yn y galon. Tra ni cheir edifeirwch. Os na cheir ar ostyngiad yr enaid gerbron Duw, yna fe fydd barn, ac fe ddaw dirmig tragwyddol. Dyna'r rhybydd.
Ac yn yr hybydd mae na drigaredd. Efallai bod yna rhywun sy'n gwrando, lle mae'r balchder yma yn broblem anferth iddynt, ac trwy ras Dyw maen nhw dod i weld e. Ac felly, nid condemniad yw hwn nawr, mae yna obaith yma'n does, dewch at Grist. Ond edrychwch i'r gwrthwyneb, mae'r addewid i'r balch, mae yna. Tra yn ddiedifeiriol, fe fydd na farn, ond gwrandewch ar hwn. Os yw'r ysbryd glân ar waith, os yw'r ysbryd glân wedi agor llygaid yr enaid, ac wedi dangos eich cyflwr eich pechod, os ych chi wedi profi euogrwydd fel mynyddoedd byd, ac wedi gweld eich gwacter, ac wedi dod i weld mawredd yr un a ddaeth eich achub, sef Crist, os ydych chi wedi dod yn llusgo ac yn plygu o'r droed y groes. Mae mor wahanol, mae'n miliynau o filltiroedd i ffwrdd o grefydd. Beth yw gwir crefydd? Yw rhywun yn dod, yn llusgo, yn plygu, methu codi pen hyd yn oed. Yn dod o droed y groes. Ac yna o droed y groes wedi gweld yr hyn a wnaeth Grist drostynt. Mae ef ac ef yn unig sydd wedi talu'r pris am eich iachawdwriaeth. Ac yna y cewch fwynhau llawenydd ei iachawdwriaeth. Dyna'r addewid, fe gewch eich codi fyny. Fe gewch eich dyrchafu. Nid bod chi'n ymuno cael eich dyrchafu, ond fydd na fendydd. Fydd na lawenydd, fydd na heddwch, fydd na ryddhad, fydd na ddiolchgarwch yn llifo'ch enaid. Fydd na fwynhad o'r etifeddiaeth, fydd na goron o gogoniant. Mae'r hyn oll yn yr arglwydd Iesu Grist. Dyna'r addewid. A phwy bynnag a'i dyrchafo ei hun a ostyngyr. Dyna i chi rybydd wrth i ni orffen. Fe fydd yr arglwydd yn delio gyda chi. O, gwnewch yn siŵr ar beth a'r bwy i chi'n pwyso am iachawdwriaeth. Dyma'r addewid. A phwy bynnag a'i gostyngo ei hun a ddyrchefyr. O, pam y gostyngeidrwydd. Mae hwnna dim ond yn digwydd pam yr ysbryd glân ar waith. Ond am lawenydd a ddaw. Pam y Dyw ar waith. A mae'n delio gyda'r enaid. Ac mae'n rhoi heddwch, mae'n rhoi ffydd, mae'n rhoi maddeiant, mae'n rhoi bywyd trygwyddol. Mae'r bendithion yna. Dyma yw gwir Gristnogaeth. Nid cydnabyddiaeth teulu neu ffrindiau neu cymdogion neu enw ar ryw bapur neu ryw lyfr neu llyfr hanes neu ar y newyddion bod na ryw eitem amdano ni. Nid dyna yw gwir grefydd. Nid rhestr o faint i chi wedi rhoi i elusen. Wrth gwrs, mae'r holl beth yna ni am wneud, ond dim i tynnu clod i'n hun. Gwir grefydd yw pwyso'r Grist, sef dod ato fe. Doedd y Phariseiaid ddim wedi deall. Dyw crefyddwyr ddim wedi deall. Maen nhw wedi gadael Crist allan, yn sicr Crist croesoliedig. A ydych chi'n llwyr ddibynnol ar Iesu Grist a'i groes. Wel, os fyddwch chi, yna fydd bendithion yr adnodau yma'n wir ohonoch chi. Phwy bynnag a'i dyrchafo ei hun a ostyngyr, a phwy bynnag a'i gostyngo ei hun a ddyrchefyr. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch am yr efengyl sanctaidd, yn diolch am daddewidion, ac yn gweddio Dduw am yr hybyddion sydd yn daddewidion, ac y byd ysbryd ar waith, ac yn trigarhau wrth y neidio, ac yn agor ei llygad i weld ei hangen. Ac wrth weld ei hangen y byddant yn cael ei harwain at droed y groes. Teir gweithio ni'n plith, i ni'n gofyn i'n ôl trwy enw ac heiddiant i'n harglwydd Iesu Grist. Amen.